Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргыларазы ихадароу ахырхарҭақәа ируакуп аҭҵаарадырра. Иарбан ганзаалак аҟны ихацырку аус зегь раԥхьа иргылан иҭҵаамзар, аус еиҿкааразы ихадароу амҩақәа алкаамзар, уаанӡатәи аԥышәараҿ иаҳа ихәарҭоу иазхьаԥшымзар, ажәакала, ипрофессионалтәу дыррала иазнеимзар, алҵшәақәа маҷхоит, аус хәарҭара ду аман изыҟалом. Ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿ ианакәзаалак еилкаауп, хшыҩзышьҭра ду аҭоуп аҭҵаарадырра, пату иқәуп аҵарауаҩ, иажәа акраҵанакуеит апрофессионал. Аха аҭҵаарадырра иамазаарц еидызкыло ахы, иаҭазаарц ҳаамҭа иашьашәалоу ахырхарҭа, 20 шықәса раԥхьа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала иаԥҵан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Уи иахьа хадара зызуа афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Зураб Џьота-иԥа Џьапуа иҿцәажәараҿ иаҳа иналкаандаз ааҭгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭыԥ, аҵакы, ахадаратә хырхарҭа. Ихадароу атрибутқәа аҳәынҭқарраҿы зыда ԥсыхәа ыҟам. Абри афлаг ыҟазар шакәу еиԥш, агерб ыҟазар шакәу еиԥш, егьи еиуеиԥшым аминистррақәа ыҟазар шакәу еиԥш, зыда ԥсыхәа ыҟам ҳәа иԥхьаӡоуп аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Уи адагьы, еиқәысԥхьаӡазгьы, исымҳәазгьы излареиԥшым, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәынҭқарра аҿиараҿы, аҿиаразы адырра ҿыцқәа аԥнаҵоит, адырра ҿыцқәа аԥшаауеит, адырра ҿыцқәа арҿиоит, аҳәынҭқарра шьаҭас иаиурц азыҳәа, аекономикаҿы, акультураҿы, агуманитартә хырхарҭақәаҿы, аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭаҿы зехьынџьара. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҳараӡак хықәкы хадас иамоу аҭҵаарадырра Аԥсны аиҿкаароуп, амҩа ақәҵароуп. Аус злоу академиа иалоу, еиднакыло аинститутқәа, еиднакыло убарҭ ацентрқәа, убарҭ русура амҩақәҵара. Изаҭаххеи аибашьра ашьҭахь Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара? Иҟалап, асубиективтә фактор атәы ҳҳәозар, иҟалап, академиа аԥҵара ма аамҭа иҵегь агазҭгьы, академиа аԥҵара убри иҵегь иадхалазҭгьы, Владислав Арӡынба иакәмызҭгьы ҳҳәап. Избан акәзар, хымԥада, иара иҵарауаҩра, насгьы иҵарауаҩ дура, иара иаҳаракыра ала ибзиаӡаны еиликаауан аҭҵаарадырра аҳәынҭқарраҿы рольс иамоу. Уи аҟынтәи ҩымз инарыцны иҵит аибашьра ашьҭахь, ԥхынҷкәын 12 рзыҳәан, 1993 шықәса азын аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Аԥсны аԥҵаразы. Ҵакыс, хықәкыс иамои? Владислав Арӡынба абри иҟаиҵаз, иҭижьыз аусԥҟала, академиа аиҿкаара амҩа ақәларала, адунеи зегьы идирҳаит, аҳәынҭқаррақәа идирбеит, ҳара ицивилизациатәу амҩа ҳшану, ҳара ҳхатәы ҭҵаарадырратә культура шҳамоу, ҳара ҳхатәы ҭҵаарадырратә традициа шҳамоу, аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭарҿиараҿы аҭҵаарадырра ароль хаданы ишыҟало. Апрезидиум ҳарҿыцит, избан акәзар, апрезидиум иаӡбо азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Уи арҿыцра азыҳәан даара иҳахәеит, иаҳҳәап, 2014 шықәса азыҳәан имҩаԥаҳгаз академиа ахь алхрақәа. Убарҭ алхрақәа рҿы аҭыԥқәа ҳаиҭеит Аԥсны Ахада. Убри алшара ҳнаҭеит иалҳхқәаз рҟынтәи апрезидиум раԥхьалара, ралаҵара, рҿыцра. Раԥхьаӡа игылоу ҳхықәкы, ҳҳәынҭқарра иаҭаху ахшыҩи иаҭаху адырреи раԥҵароуп, абарҭ раԥҵара. Абас иааидкыланы иуҳәозар, аҳәынҭқарра ахшыҩ шьаҭас иамазароуп. Аҳәынҭқарра адырра ҿыцқәа амазароуп ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Убарҭ адырра ҿыцқәа раԥҵара азыҳәаны аҳәынҭқарра даара исҭахуп азхәыцра ҟалар, абри Аҳәаа нырцәынтәи аҭҵааҩцәа, аҵарауаа рааԥхьара, убырҭ рҿын, иаҳҳәап, иуҭаху азҵаарақәа рыӡбара акәымкәаны, ҳаҩныҵҟатәи аҵарауаа, абри Аԥснытәи аҵарауаа иҟарҵо даараӡа акрыҟоуп, насгьы урҭ иҟарҵо Аԥсны аспецифика здыруа дара роуп, Аԥснытәи аҵарауаа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иахьатәи аамҭазы иаҵанакуеит аинститутқәа жәба. Урҭ ирымоу рхатәы ҭҵааратә тематика иахәаԥшны ишоуп ихадаратәу ахырхарҭақәа хԥа рыла: агуманитартә, асоциалтә ауаажәларратә ҭҵаарадыррақәа, афизика-математикатә, атехникатә ҭҵаарадыррақәа, амедицина-биологиатә, ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа ҳәа. Академиа иаҵанакуа аинститутқәа рхырхарҭа иаҳа иалкаан хшыҩзышьҭра аиҭеит академик Зураб Џьапуа иҿцәажәараан. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аҭҵаарадырратә институтқәа иуникалтәқәоуп, рызегьы уникалтәқәоуп. Иаанагои, дара иреиԥшу, дара зҿу апроблематика иаҿу адунеи аҿы даҽа центрқәак ыҟаӡам. Уи ааидкылан иуҳәозар. Хаҭала, ҳара уажәы академиа аҩныҵҟа аструктураҿы иҳамоуп гуманитартә хырхарҭа ала аинститутқәа ҩба. Акы еицаҳдыруа Аԥсуа ҭҵааратә институт, аҩбатәи иҿыцӡоу аекономикеи азини ринститут. Анаҩс афизика-техникатә ҟәша ала иҳамоуп аинститутқәа хԥа, Аҟәатәи афизика-техникатә институт, нас агидрофизикатә институт, иара убас аекологиа институт. Анаҩс амедика-биологиатә хырхарҭа ала иҳамоуп ЕИПИТ ҳәа еицаҳдыруа аексперименталтә патологиатә терапиа институт, аботаника институт, ақыҭанхамҩа институт, иара убас акуратологиеи традициатә медицинеи рцентр. Аԥсуа ҭҵааратә институт ари Аԥсны аҭоурых иузалымхуа институтуп, ижәдыруеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан ахьӡ ахаҭа, аҵакы ахаҭа акыр аҽаԥсаххьеит, акыр еиуеиԥшым аԥсахрақәа хҭысхьеит. Аибашьра ҟалаанӡагьы Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуан. Уи анаҩс, хымԥада, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥхьа игылоу аинститутқәа иреиуоуп. Араҟа рхы еилакуп абызшәа, алитература, афольклор инаркны, аҭоурых, археологиа зҳәаз еиԥш, ажәакала, аҳәынҭқарра агуманитартә хырхарҭа аганахьала аинститут шьаҭас иҟоуп. Анаҩс, егьырҭ аинститутқәа ртәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, ақыҭанхамҩа институт. Ухаҿы излааугои Аԥсны аекономикеи аҿиареи ақыҭанхамҩа аус адулараҿы аҭҵаарадырратә шьаҭа ыҟамкәа? Хаҿы агашьа амаӡам. Ҳәынҭқарра адунеи иалазыргыло институтқәа иреиуоуп, иаҳҳәап, ЕИПИТ, нас аботаника институт. Ухаҿы излааугои амшын иаԥну аҳәынҭқарра, амшын ҭызҵаауа институтқәа ҳамамкәа, иаҳҳәап, агидрофизикатә институт, аекологиа институт, абри аҩыза ҳаԥсабараҿы, аԥсабара ҭызҵаауа институт ҳамамкәа, ишыжәбо еиԥш, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан еиуеиԥшым аԥсабара иаԥырхагоу, ма ашыц зырҩуа, ма апальмақәа ирԥырхагоу, ма даҽакы, аҵиаақәа, убарҭ иҭызҵаауада, игәазҭода, иаанызкылода, изырҿиода, хымԥада араҟа аҭҵаарадырратә шьаҭада ԥсыхәа ыҟаӡам. Абарҭ ҳаинститутқәа рҵакы, абас ажәакала, ҳәоукала аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Сара агәра згоит, ҳаинститутқәа ҳәынҭқарра аганахьала ирыхәҭоу адгылара анроу, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аганахьала ирыхәҭоу аиҿкаара анроу, иарбанзаалак даҽа ҭҵаарадырратә центрк адунеи аҿы иаҵамхо апотенциалгьы ыҟоуп, аихьӡара дуқәагьы ҳԥеиԥшхоит. Аинститутқәа реиҿкааратә усура академиа ишьақәнарӷәӷәоит, академиа апрезидиум ақәшаҳаҭхоит, иақәшаҳаҭхом, русура еиҿнакаауеит. 20 шықәса рыҩнуҵҟа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иалнаршаз маҷӡам. Академик Зураб Џьапуа ҳаиҿцәажәараҿ дызлацәажәоз аихьӡарақәа рхыҵхырҭаҿ игылоуп ҳәа иԥхьаӡоит ҳҵарауаҩ ду Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа инапхгарала Академиа раԥхьатәи ахадара ҭакԥхықәра ҳаракыла русура иахьазнеиз. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аԥхьатәи ахадара, Академиа аԥхьатәи апрезидент Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, иара иколлегацәа Гиви Григори-иԥа Аиба, егьи Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа уҳәа, Академиа аструктура аиҿкаараҿы иҟарҵаз даара ишьарҭоуп. Апрезидиум аппарат еиҿыркааит, Академиаҿы еиҿкаау аспирантура аусуроума, зегьы рҿын абарҭ аусура хацдыркит. 1997 шықәса азыҳәан, аибашьра ашьҭахь, хәыҷқәак рнаҩс, аҭагылазаашьа цәгьала иануадаҩыз, абри иалхны ирылшаз даараӡа акыр ыҟоуп, аиаша азыҳәан. Убри аганахьала зегь реиҳа ихадароу усны исыԥхьаӡоит 2005 шықәса азыҳәаны, усҟан Аԥсны хадас дыҟан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, апарламент иаднакылеит Аԥсны аҭҵаарадырра иазку азакәан. Убри азакәан аԥҵареи адкылареи аҿы, хымԥада, Академиа ахадара даараӡа аус руит. Убри азакәан аҿы Академиа хазы иазку астатиа ыҟоуп, уи астатиаҿы Академиа азинқәагьы, Академиа алшарақәагьы арбаны иҟоуп. Аинститутқәа уаанӡа хазы-хазы атематикатә планқәа рыман, уажәшьҭа еилаҵатәын урҭ атематикатә планқәа Академиа аструктураҿы. Убри аганахьала исгәалашәоит, иаҳҳәап, заҟа џьабаа ҭбаалан Шоҭа Салаҟаиа, Татиана Гәланиан, сара усҟан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩыс сыҟан, ҳаидтәалан аус анаҳуаз сгәалашәоит. Иарбан структуроу иаҭатәу атематикатә план даара ихьӡароуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳҵарадырра, ҳаҭҵаарадырра аҩаӡара азыҳәан. Ҳара ҳалагеит адиссертациақәа рыхьчара. Аԥсышәала адиссертациақәа рыхьчара ҳалагеит. Уи даара ҵак ду амоуп. Ари еиҿызкааз Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиоуп, аԥхьаӡа иргыланы аинститутқәа рҽеиԥшьны. Изысҳәо, абарҭ ашьаҿақәа даара ихадараны иҟан. Иахьа, сара излазбо ала, ихадараны иҟоуп абри аиҿкааратә усқәа, Академиа аԥҵареи аиҿкааратә усқәеи рҟынтәи аҿиара амҩа, аҿиара. Абри амҩа ҳақәлеит иахьа ҳәа сыԥхьаӡоит. Нас аԥсҭазаара аҽыԥсахра, аҭҵаарадырраҿы иҟалаз аҽыԥсахрақәа азгәаҭаны, 2016 шықәса азыҳәаны Аԥсны Ахада ишьақәирӷәӷәеит ҳара ҳаԥҟаԥҵәа ҿыц, Академиа аԥҟаԥҵәа ҿыц. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети иҷыдоу аизыҟазаашьақәа рымоуп, ирымазароуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аԥҵараҿы, акадрқәа рааӡаратә традициаҿы, хымԥада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ароль убарҭан иҟоуп. Уи акы, уи анаҩсгьы иҟоуп адунеи аҿы академиатә ҭҵаарадырреи ауниверситеттә ҭҵаарадырреи рҽеиԥшра, реиҿыбаара, реилаҵара. Аԥсынгьы даара иаҭахны избо, еиҳараӡакгьы абри акадрқәа рааӡараҿы, аспирантура аусура аиҿкаараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа апрезидиум далоуп. Убарҭ аимадарақәа еиҳа изааигәатәуп, асистема рыҭаны иҟаҵатәуп. Имаҷӡам Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа ԥхьаҟатәи ахықәкы хадақәа. Академикцәа, аҵарауаа, дара рџьабааи русуреи ирышьашәало ауалфахәы шырмауагьы, рыҭҵаарадырра инарҭбааны аус адыруларатә аамҭа иақәшәо техникала инагӡаны ишеиқәыршәамгьы, рхы-ргәы азышьҭны аус руларатәы иҭышәынтәалоу аҭҵаарадырра иақәнагахаша аҭагылазаашьа наӡа шыҟамгьы, ргәы камыжькәа, рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, ибзианы еилыркаауеит иахьа игәыгәҭарышьаз уаҵәы аиҭашьақәыргылара шуадаҩхо. Академиа ԥхьаҟатәи ахықәкы, аҳәаанырцәтәи академиақәа рыҽрымадара, аиқәшаҳаҭрақәа рнапаҵаҩра уҳәа дрылацәажәеит академиа анапхгаҩы Зураб Џьота-иԥа. Абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан хаҭала академиа напхгаҩык иаҳасабала Урыстәылатәи академиаҿы акырынтә аиԥыларақәа сыман. Акыр ҳгәы иҭакны ҳаҟоуп абри 2005 шықәсазтәи ҳаиқәшаҳаҭра иахьатәи аамҭа ианаалартә арҽеирақәа ралагалара. Аилкаарагьы ҳамоуп. Убри анаҩс, Урыстәылатәи арегионқәа ракадемиақәеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵо ҳалагеит. Ҳара урҭ аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара ҳалагаанӡа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьым сиацәажәеит, иаргьы ажәа сиҭеит, уи иаҳагьы еиӷьны ишиԥхьаӡо, иаҭахны ишиԥхьаӡо, еиуеиԥшым академиақәеи ҳара ҳакадемиеи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, аусеицура ралагара. Ростов ақалақь аҿы иҟоуп Ладатәи аҭҵаарадырратә центр ҳәа, Урыстәылатәи академиа иатәуп, иаҵанакуа. Уи еиҳабыс дамоуп Геннади Матишов. Убарҭи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ибзиангьы аусеицура ҳаҿуп. 2016 шықәса азыҳәаны аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит Татарстантәи ареспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа академиеи. Ареспублика Якутиа, Саха-Якутиа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезиденти сареи аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит, аусеицура иазкны, аицхыраара, аидгылара иазкны, убригьы даара ҵакы аманы исыԥхьаӡоит. Уаанӡа уи аԥхьа Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭааи, егьи Чечниа иҟоу аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезиденти иареи убас аиқәшаҳаҭра напы аҵарҩхьан. Европатәи аҵарауаа, ажәакала, акыр аимадарақәа ҳамоуп. Иаҳҳәап, ҳара имҩаԥаҳго аконференциақәа рахь иааҳаԥхьоит, ҳара дара рышҟа ҳцоит. Ажәакала, аҭҵаарадырра убас еимадарада ҿиашьа амаӡам. Академиа аиқәшаҳаҭрақәа акыр ҟанаҵахьеит, иаҳҳәап, Петербург иҟоу аиҿкаара «Алашара» захьӡу, ҳара ҳҩыза, Аԥсны акыр ацхыраара азҭо ауаҩы, аҵарауаҩ, амеценат Муса Екзеков хадара зиҭо «Алашареи» Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Убри аиқәшаҳаҭра ашьаҭала, реалла апрограмма аԥҵаны, ахырхарҭақәа хԥа рыла аԥсуа база етнос аҿиаразы ҳәа, абызшәақәа рганахьала, архивтә материалқәа рганахьала, егьи фольклортә, етнографиатә експедициақәа рганахьала, реалла аусура ҳаҿуп. Жәытәӡатәи аҭоурых аганахьала аҵарауаа азыҟаҳҵар ҳҭахуп. Урҭ разыҟаҵара азыҳәан Аԥсны аҩныҵҟа иҳалшаӡом. Уи аҟынтәи Москваҟа, ма даҽа, ма Петербургҟа, ма даҽаџьара аҿарацәа ҳашьҭыроуп рааӡара азыҳәа. Уи иаҭахуп афинансқәа. Академиа аусура аҳәынҭқарра аилкаара шьаҭас иамазароуп. Уаҳа даҽакала иуӡом. Аҳәынҭқарра ҿиоит, аҳәынҭқарра аперспектива амоуп аҭҵаарадырра шьаҭас иҟалар аҳәынҭқарраҿы. Абри даараӡа ихадараны иҟоуп. Ҳамчқәа ахьымхо аҭыԥқәа ыҟоуп, урҭ харҭәаатәуп, урҭ мҩақәак рзыԥшаатәуп. Уи аҟынтәи акадрқәа рызҵаара раԥхьаӡа игылоуп, зегь раԥхьа игылоуп. Аха иҟоуп даҽа зҵаарақәак, иаҳҳәап, ҳара ҳамчқәа ахьыҟоу. Ҳара ҳамчқәа ахьыҟоу, аха макьана академиаҿы аус ахьаруам аҭыԥқәа. Убригьы иазхәыцтәуп, хымԥада. Хшыҩ змоу аҳәынҭқаррақәа, асистема змоу аҳәынҭқаррақәа анаука, аҭҵаарадырра аԥара хҭнырҵон. Аԥара хҭнырҵон, аха убри аԥара иахҭнырҵо, ари арынок аҿы аԥара аашәаны, уаахәаԥш-аахәо еиԥш ус иҟаӡам араҟа. Ара 20 шықәса аҭаххар ҟалоит убри иахҭнуҵаз алҵшәа ҟаларц азыҳәа. Еиҳаны иаҭаххар ауеит. Ишәазхәыцхьоу, иаҳҳәап, ауаҩы дазхәыцыр бзиоуп, аҵарауаҩ иааӡара, ишьақәгылара ԥсҭазаарак аҭахуп. Шықәсык акәӡам, 10 ракәӡам, 20 ракәӡам, 40 еиҳаны иаҭахуп уи аҵарауаҩ ихаҭа иааӡара азыҳәан. Убарҭ аҵарауаа ахаҭацәа Аԥсны иҳамоуп ҳара. Са исҭахыз, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа напхгаҩык иаҳасабалагьы, ус ҵарауаҩык иаҳасабала, сара исҭахыз уи акәын, ҳара иҳамоу аҵарауаа рпотенциал гәаҭаны, абри абри убарҭ аҳәынҭқарраҿы аилкаара роуны, убарҭ рпотенциал ахархәара иур, акадрқәа рааӡараҿы, адырра ҿыцқәа раԥҵараҿы ахархәара иур, ахархәара иуеит убасҟан аҳәынҭқарреи академиеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳаинститутқәеи еилибакааны, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра иахьа иааҳҭаху зегьы алшаӡом. Аекономикатә ҭагылазаашьа ус иҟоуп, аибашьра ду ҳхысит. Аха иахьа иалшо ыҟами, иахьа иалшо иахьа, уаҵәы иалшо уаҵәы, насгьы дара аҵарауаа рхаҭақәа абри астимул ҟамлар, астимул ҟамлар, абри аҭҵааҩы иааӡараҿы абас еиԥш иҭацәу аҭыԥқәа аныҟалалак, авакуум ҳәа ҳазҿу аныҟалалак, нас ахарҭәаара даара иуадаҩхоит. Нас хнырҳәышьа змам агха ҟалоит аҳәынҭқарра азыҳәан. Убри ҟамларц азыҳәаны, системала акадрқәа рааӡара азыҳәаны, сара сколлегацәеи саргьы ҳаинститутқәа рҿы абри даара азхәыцра ҳаҿуп. Сгәы иаанагоит, мҩакгьы ҳазнеип ҳәа. Сара шәсазҵаауазар, уи аамҭа цахьеит, абаақәа, ԥара ҳҭахуп ҳәа аҳәынҭқарра аԥхьа агылара, ԥара ҳҭахуп, ҳауалафахәы иацшәҵа, иҟашәҵа ҳәа. Ус акәымкәаны, программала, абри аҳәынҭқарра иадыруазароуп аԥара ахьыршәо, аԥара иршәаз ирнаҭаран иҟоу. Убыс еиԥш иконкреттәу азҵаарақәа ықәыргыланы, абас еиԥш азнеишьақәа ҳрызхәыцуеит акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа. Сгәы иаанагоит, џьара акы ҳазнеип. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа 20 шықәса ахыҵра азгәаҭаразы Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьым иқәҵарала иаԥҵоуп акомиссиа. Урыстәылеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи академиақәеи рхаҭарнакцәа алархәны ари аиубилеи азгәаҭахоит ҳазну ашықәс октиабр 30 рзы.